Prosesu preparasaun transladasaun restu mortál Bispu na'in-tolu husi Portugal mai Timor-Leste atinje ona 50%. Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, sesta ne'e enkontru ho Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, hodi ko'alia kona-ba prosesu preparasaun transladasaun restus mortais Bispu na'in-tolu husi Portugal mai Timor-Leste. Preparasaun ba transladasaun ne'e atinje ona 50%, restus mortais Bispu na'in-tolu sei to'o iha Timor-Leste iha loron 1 fulan Setembru tinan ne'e. Ohin, ami hatán ba konvite husi Exelénsia Señór Ministru atu mai hasoru malu hodi haree kona-ba asuntu preparasaun ba transladasaun restus mortais ita-nia bispu sira ninian. Ne'ebé ohin ami enkontru ba dala tolu, ne'ebé ami halo, i haree katak preparasaun sira hotu la'o tuir nafatin, i buat ne'ebé ami marka iha inísiu. Jadi ami agradese, se ita sukat karik ninia persentajen dehan durante preparasaun to'o agora ne'e 1%. Ita bele dehan mais ou menos 50% em geral ne'e, preparasaun to'o ona 50%. Preparasaun primeiru, ohin ami hamutuk deside atu iha ne'e, iha ami-nia relasaun ho ajénsia ne'ebé sei dehan katak responsavel ba prosesu transladasaun husi Portugal mai iha ne'e, iha ne'e, igreja, governu, ami sai ho naran saida de'it, muda ekipa ida, hodi haruka, nune'e hodi konfirma naran sai ba ajénsia, atu ajénsia iha fulan Jullu nia laran ne'e, sira bele hahú ona halo prosesu de preparasaun atu halo translada sira-nia restus mortais mai ne'e. Ao mesmo tempo, iha ne'e mós hanesan. Ami haree hamutuk, tanba atu nune'e halo koordenasaun. Koordenasaun, iha ne'ebé mak parte ne'ebé kabe ba iha governu tenke halo, ida ne'ebé mak kabe mak kreda nia responsabilidade. Entaun, iha preparasaun ne'e ami buka halo hela koordenasaun hirak ne'e hotu. Ne'e duni agora daudaun, hanesan dehan katak buat lubuk ida ne'ebé komesa klaru liu ona, saida maka husi parte governu ninia responsabilidade, saida maka igreja ninian, ami ida komesa haree klaru liu ona kona-ba ami-nia responsabilidade. Tuir oráriu tentativa ne'e mak dia 1 de setembro. Dia 1 de setembro to'o, i depois dia 10 de setembro maka loron ikus, ne'ebé konvida sarani hotu atu ita bele halo ita-nia serimónia ikus iha Tasitolu hodi bá haloot iha katedrál. Restus mortais bispu na'in-rua ne'ebé orijen husi Portugal no Monseñór Martinho Lopes bainhira lori mai Timor-Leste sei haloot iha Igreja Katedrál Dili, ne'ebé inklui mós ho restus mortais Bispu Dom Alberto Ricardo. Simão Ximenes, Marcos Xavier, GMN.